Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maiv Vaj los yog niam Tswb Fwm Vaj. Hnub no kuv yuav los muab ib zaj me neej neeg muab tuaj ntawm ib tug me nus los yog ib tug me txiv tsev tuaj coj los tham rau saum huab saum cua no es thov caw tag nrho tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv nej los koom nrog kuv mloog nws lub me neej thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Xws li zaj neej neeg no muaj lub npe tias kuv mus tham yuam kev Hmoob tus poj niam thaum kuv mus de taum. Tom qab no kuv lub neej thiaj li npam thiaj li khaum. Xws li Pov kuj tau hais tias nej sim nrog kuv xav seb puas yog thiab. Lub sij hawm ntawd kuv tseem yau, kuv tsis tau paub qab hau dab tsi li. Seb yog kuv mus tham Hmoob tus poj niam los seb yog Hmoob tus poj niam nws los tham kuv. Lub caij lub nyoog ntawd kuv yeej tsis tau paub qab hau li, es nej sim nrog kuv xav seb. Xws li Pov kuj tau hais tias lub sij hawm ntawd nws twb tau ntev ntev los lawm. Lub xyoo ntawd yog xyoo 1992. Lub caij nyoog ntawd Pov muaj 17 lub xyoos. Pov yog hom me nyuam tub uas nws tsis yog hom loj ceev ceev, nws yog hom loj me ntsis qeeb. Nws tsis yog hom me nyuam tub es nws loj ceev ceev zoo li txhua leej txhua tus, nws loj qeeb qeeb. Thiab nws ho yog hom me nyuam tub uas nws hlob nrog phaum uas loj ces loj dhau lawm, phaum yau ces yau dhau lawm, nws yog hom tsis tshua muaj phooj ywg vim tias tsis muaj ib phaum me nyuam tub luaj li nws. Ces tom qab no peb muaj ib tug niam dab laug, nws hlub hlub kuv niam peb kawg nkaus vim tias lub neej qub qab kuv niam lawv nyob lub teb chaws Los Tsuas lawv yeej sib hlub sib pab sib khiav. Txawm nim no los tuaj txog lub teb chaws Vam Meej no los lawv yeej tseem sib hlub sib pab sib khiav zoo li qub. Niam dab laug ces nws tej me tub me nyuam loj loj tag lawm, nws tsis muaj cov me lawm. Tab sis kuv niam ces tseem muaj peb cov me ob peb leeg coob coob. Niam dab laug mas nws kuj hlub hlub peb kawg nkaus li thiab. Thaum peb muaj mob muaj nkeeg los nws yeej tuaj nrhiav tshuaj rau peb noj, nws yeej tuaj hu peb plig, nws yeej tuaj pab kuv niam tu peb, pab kuv niam zov peb. Ces tom qab no niam dab laug txawm tuaj hauv tsev ces niam dab laug txawm tuaj hais rau kuv niam tias peb lub neej txom txom nyem li, qhov peb xav xav noj los peb yeej yuav tsis tau. Kuv niam yug tau peb 12 leeg me nyuam ntawd ces peb coob coob, ces yam peb ntshaw los peb yeej yuav tsis tau, qav tshiab los peb yeej tsis tau nrog luag hnav. Yog xav noj zoo zoo li luag tej los peb yeej tsis tau. Ces niam dab laug txawm hais kuv niam tias seb kuv niam puas kam kuv nrog niam dab laug mus de taum nyob yam nram qab teb. Yeej me ntsis mob duav tab sis de ces yeej yuav tau nyiaj thiab es seb kuv niam puas kam tso kuv nrog niam dab laug mus de taum, es seb puas tau me ntsis nyiaj los pab rau tej yau thiab. Ces tau vas thiv tom qab ces no kuv niam thiaj rau niam dab laug tias zoo siab, yog koj mus no ces koj coj nws nrog koj mus de taum es thiaj tau me ntsis nyiaj los pab rau peb lub neej, los pab yuav ntawv yuav xov rau cov me nyuam thiab. Ces kuv thiaj nrog niam dab laug mus, ces kuv niam thiaj hais rau kuv tias yog mus no ces rau rau siab mus khwv nyiaj thiab txiv txim txiaj. Yog li ntawd niam dab laug wb thiaj mus. Thaum wb mus txog nram qab teb ces wb thiaj li mus pw ib hmos xwb, ces tag kis peb thiaj li sawv ntxov ntxov npaj mus de taum tom lawv cov teb. Ces kuv ntsia kiag tom daim teb ces twb muaj Hmoob tuaj ob peb pab tuaj ua ntej lawm, lawv twb rau rau siab nyias de nyias taum nyob nruab ris lawm. Ces tus tswv teb thiaj rau kuv tias Pov, koj twb tuaj los? Ces kuv tias, ces tus tswv teb tias los tom no kuv qhia koj de taum. Ces nws thiaj muab kiag daim ntawv los pua hauv lub kev, ces nws thiaj rau kuv tias koj tsuas muab lub kev pua li no es los kuv qhia koj de. Nws thiaj muab cov taum fawb tsuag tsuag, ces nws de tsuag tsuag tau ib teg, ces nws muab tso rau hauv lub nkev, ces nws thiaj rau kuv tias koj de taum mas koj tsum de li no es koj muab teeb zoo zoo li no rau hauv lub nkev, nws thiaj li tau ib nkev zoo zoo nkauj. Ces thaum tus yawm txiv no nws mus lawm ces nws tias koj de kab no lawm puag pem no ces kuv mam li tsa loo taub hau los saib kab taum no na, ntuj, cas yuav deb ua luaj li. Koj ntsia mas yeej tsis pom qhov kawg li lauj, deb deb puag pem xwb. Ces kuv mam li pib de, kuv de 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 ces thaum pib es koj khoov, Ib pliag ces koj mob mob duav ces koj zaum, koj zaum ib pliag koj mob ceg ces koj txhos caug, koj txhos caug ib chim ces koj mob mob hauv caug ces koj maj mam nkag de. Ces kuv de de li ntawd ces ib chim 2 moos tom su ces tshav kub kub ces kuv thiaj tsa taub mus ntsia na zoo nkaus lub hnub yeej nyob kiag ntawm es vim taub hau mas kub tsis kub li lauj. Lub sij hawm ntawd na, ces lub sij hawm ntawd kuv ntsia saum lub ntuj mas xiav lus xwb yeej tsis muaj ib tauv fuab tsis muaj ib qho cua li. Vaum vaum kub kub kawg nkaus los kuv tias tsis ua cas, ua tiag de, de mus kom kawg ces peb de de mus ces lub hnub yuav poob. Ces tus tswv teb thiaj hais rau peb sawv daws tias nej de tsuag tsuag es kom puv nej cov kev no ces nej nqa los luj es peb yuav mus tsev, tsaus ntuj lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj tias tsis ua cas, kuv zoo siab tias kuv de yuav tag ib hnub lawm. Ces peb thiaj li nqa peb cov taum los luj ces thaum kuv los ces ib txhia lawv twb luj tag lawv twb mus tag lawm. Cov mus los mus, cov los los tseem maj mam los zuj zus ces lawv sawv daws los tag. Ces kuv mam li saib tiag tiag mas mus de taum li no mas kuv xav tias muaj tib co laus xwb. Kuv yeej pom peb cov kwv tij Hmoob cov laus tuaj de cov ntau xwb. Ces cas kuv ho pom ob tug hluas nkauj los puag tom maj mam los ces nkawd sib tham sib tham los ces, ces nkawd los ze ze na kuv saib na ub nkawd tseem hluas hluas. Kuv xav tias ntshe nkawd a nyuj yam li kuv xwb. Ces nws los txog ntua nws thiaj li los muab cov taum luj tsuag tsuag luj ib tug zuj zus vim tias peb ntshe peb tshaj 10 tawm leej ces nws luj ib tug li zuj zus ces nws luj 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 twb yuav tag ces nws sab sab lawm ces nws nqa tshuav tau cov kev ntawd. Ces kuv thiaj li sawv mus pab nws. Kuv thiaj tias cia kuv pab nws li ces nws thiaj hais rau kuv tias ua cas nej cov hluas nraug nej yeej tsis paub pab peb cov hluas nkauj no li. Nej paub tias peb cov hluas nkauj no mas peb cov zog mas me me xwb no los? Nws thiaj li hais rau kuv tias koj twb tos yuav tas koj mam los pab kuv. Ces ua rau kuv txaj txaj muag ces kuv tsis paub ua li cas li ces nws thiaj hais rau kuv tias kuv lam dag koj xwb, tsij los pab kuv. Ces kuv thiaj li mus pab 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 nws ua tag. Ces peb twb rov qab tuaj ua tau ob hnub peb hnub tom qab de lawv cov taum dua. Ces muaj ib hnub peb de de cov taum twb pib sib yuav tas lawm. Ces lub sij hawm ntawd yog thaum 12 moos, ces kuv nqa kuv cov taum los ces ob tug hluas nkauj ntawd nkawd mus tuav tej cov tam xoob cov qaub los noj. Ces thaum kuv los txog ze ces nkawd thiaj tias tso koj qhov taum koj los peb noj qaub. Ces kuv thiaj muab kuv qhov taum tso ces kuv mus nrog lawv noj qaub. Ces ob tug hluas nkauj thiaj rau kuv tias ua cas koj yeej tsis xav txuas lus nrog wb ob tug hluas nkauj no li. Tsis yog koj muaj ib tug zoo zoo nkauj tshaj wb lawm los es koj thiaj tsis kam txuas lus nrog wb los? Ces lub sij hawm ntawd ces Pov tsuas luag luag xwb. Ces kuv thiaj nug ob tug hluas nkauj ntawd tias es nej ob lub npe hu li cas? Ces tus niam hluas thiaj teb rau kuv tias kuv hu Nkauj Ib. Ces kuv tias es ua cas tus tod tsis hais ib lo lus li no ces Nkauj Ib thiaj tias nws yog kuv tus niam hluas, nws hu Nkauj Ntxoo. Tab sis mas niag Nkauj Ntxoo no ces nws yeej tsis tshua hais lus. Ces kuv thiaj rau nkawd tias nej cov qaub mas qab kawg li. Ces nkawd thiaj tham tias yog li ntawd tag kis koj puas khoom, yog koj khoom no ces peb mus saib cinema los yog mus saib nam. Ces kuv thiaj teb rau nkawd tias twb ua tag kis kuv tsis khoom mus vim kuv tseem tuaj ua teb dua ces kuv tsis khoom nrog neb mus. Ces nkawd luag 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 kuv ces nkawd tias Pov, pas tag peb twb tham nrov li tias tag kis peb tsis muaj hauj lwm ua lawm, tag kis peb yuav so ib hnub peb yuav mus saib nam no ne, koj yeej tsis paub li los? Ces nkawd nim luag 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 kuv ces kuv twb tsis paub teb nkawd tas li. Lawv thiaj hais rau kuv tias yog tag kis koj tuaj no ces koj tuaj koj ib leeg xwb os, tag kis peb tsis tuaj lawm thiab tsis muaj teb koj ua, saib koj mus leej twg li teb os. Ces kuv thiaj teb rau lawv tias yog tsis muaj no ces mus ces mus xwb, tab sis tos kuv mus nug kuv tus niam dab laug seb nws hais li cas tso seb nws puas kam kuv nrog nej mus. Ces ob tug hluas nkauj ntawd rov qab luag kuv lauj, nkawd tias kuv mas zoo li ib tug me nyuam yaus xwb ua dab tsi mas kuv tseem mus nug kuv tus niam dab laug thiab ces nkawd luag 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 kuv thiab. Ces tag kis kuv thiaj li hais kuv tus niam dab laug ces kuv thiaj nrog nkawd mus saib nam. Thaum peb mus txog tom lub loos nas loj loj ces nkawd zaum pem wb hauv ntej. Ces nkawd mas Nkauj Iab nkawd ib tug hluas nraug nkawd mas nkawd sib khawm sib hnia sib thab nkuj nkig pem hauv ntej ces peb saib saib zaj phim los zaj no ntawd tag ces peb thiaj los. Peb los ces peb thiaj los yuav ib leeg ib tug kev lem noj, ces peb thiaj mus ncig tau ib lub pas kawm loj loj, ces peb thiaj mus zaum. Ces Nkauj Ib thiaj li hais rau wb tias neb ob tug ntawm neb ces wb tsis xav nyob nrog neb lawm, es wb yuav mus ncig wb, neb nyob neb no ib pliag peb mam rov qab los sib ntsib no. Ces Pov thiaj teb rau Nkauj Ib tias tau kawg mas no ces Nkauj Ib thiab Nkauj Txoos ib tug hluas nraug nkawd thiaj li mus lawm. Ces tshuav Pov thiab Nkauj Ntxoo nkawd, nkawd thiaj li zaum ntawm ib lub rooj. Ces tshuav Nkauj Ntxoo wb xwb lauj, ces wb zom zaws wb tsis paub ua li cas li ces kuv thiaj nug Nkauj Ntxoo, hais rau Nkauj Ntxoo tias Nkauj Ntxoo, zoo nkaus li kuv pom koj tus niam hluas Nkauj Ib nws twb muaj ib tug hluas nraug zoo zoo es tuaj tham nws, nkawd yeej sib tawb sib khawm rawv es nkawd twb tias nkawd yuav sib yuav no ne lawm hnub na no ces Nkauj Ntxoo thiaj teb rau kuv tias koj paub kuv tus niam hluas tsawg xwb os. Nkauj Ib lawm ces lawv zoo nkauj ces tus twg los yeej xav tham lawv tag li. Yus ces yus paub paub ces yus yeej hais rau Nkauj Ib tias tsis tham coob coob tus txiv neej, txiv neej siab phem phem li. Tsis ua si no ntau ntau tus, yus mam lawm hnub yus mam xaiv tus yus nyiam nyiam ib tug xwb. Ces Pov thiaj li hais rau Nkauj Ntxoo tias ua cas nej cov viv ncaus nej yuav coj txawv luaj li. Ces Nkauj Ntxoo thiaj teb rau Pov tias Nkauj Ib tus hluas nraug es Nkauj Ib tham tham ntawd ces nws pheej ua hauj lwm vas xaum vas thiv ces nws tsis muaj caij ces Nkauj Ib siab zoo thiab Nkauj Ib siab loj loj ces Nkauj Ib kuj faib Nkauj Ib txoj kev hlub rau txhua leej txhua tus, thiab kom nws pheej ua hauj lwm vas xaum vas thiv nws tsis muaj caij tuaj nrog Nkauj Ib nyob. Ces nws teb li ntawd ces ua rau kuv tus lus ces kuv cia tsis paub hais li cas rau nws lawm ces wb cia rov qab nyob twj ywm. Wb nyob nyob ib pliag ces kuv thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias Nkauj Ntxoo, ntshe koj zoo nkaus koj tus niam hluas Nkauj Ib thiab vaj, neb viv ncaus ntshe zoo ib yam nkaus, ntshe koj yeej tham ntau ntau tus li nws thiab vaj. Ces nws tsis teb kuv li. Ces ib pliag kuv rov qab hais ib los ntxiv tias Nkauj Ntxoo, neb viv ncaus ntshe neb zoo ib yam nkaus xwb os, koj los ntshe koj yeej tham ntau ntau tus li nws thiab vaj. Ces cas nws tsis teb kuv li thiab ces kuv thiaj tig mus ntsia nws na. Nws cia li nyo ntawm lub rooj thiab nws cia li khoov, nws ntshaus ntshaus, nws tsis hais ib lo lus rau kuv li. Ces kuv thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias Nkauj Ntxoo, kuv lam tso dag xwb, ua cas koj cia li chim koj cia li tsis teb kuv na? Ces kuv ntsia na, nws cia li quaj nplooj hmlav li lauj. Nws quaj, nws quaj muag ntws si, nws cia li hais rau kuv tias kuv xav tias kuv tus thiaj phem xwb na, ua cas nej cov txiv neej tib lub siab nej phem ib yam nkaus li, nej yeej tsis sib txawv li. Ces kuv thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias kuv tsis paub es yog kuv ua cas rau koj mas, kuv tsis tau ua cas rau koj es koj chim mas. Ces Nkauj Ntxoo thiaj teb rau kuv tias koj ces koj saib tsis taus kuv, koj saib kuv yog ib tug poj nrauj es muaj ob tug me nyuam es koj thiaj li hais lus saib tsis taus kuv li, koj puas yog nej cov txiv neej ces phem ib yam nkaus. Ces kuv thiaj rau Nkauj Ntxoo tias kuv tsis paub hais tias koj yog ib tug poj nrauj no ne, koj yog poj nrauj tiag tiag los? Ces Nkauj Ntxoo thiaj teb rau kuv tias Nkauj Ntxoo yog poj nrauj, Nkauj Ntxoo muaj ob tug me nyuam. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias koj puas paub hais tias kuv thiab kuv tus txiv twb sib nrauj tag es kuv thiaj rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Es tej neeg zej zog ces nyob deb ces luag taw tes, nyob ze ces luag tej taw ncauj rau kuv xwb, es kuv twb tu tu siab tsis txawj tag. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias yog li ntawd koj sib piav koj lub neej rau kuv mloog soj yog vim li cas. Ces Nkauj Ntxoo thiaj piav Nkauj Ntxoo lub neej rau Pov mloog, Nkauj Ntxoo thiaj tias Pov, koj puas paub, kuv thiab kuv tus txiv wb yeej tsis tau ua nkauj ua nraug li. Lub sij hawm ntawd kuv tseem yau yau, kuv yeej muaj kuv ib tug hluas nraug zoo zoo lawm. Tab sis kuv tus txiv nws cia li tuaj nqis tsev hais, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv cia tias kom yuav xwb. Tus txiv uas tuaj nqis tsev hais yus ntawd mas thiaj saib yus muaj nqis thiaj nyiam yus thiaj hlub yus tiag tiag es lawv thiaj tuaj nqis tsev hais kom cia li yuav. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv ntawd nws twb yog ib niag nraug laus lawm, wb yeej tsis tau ua nkauj ua nraug li. Kuv yeej tsis kam yuav li, tab sis kuv niam thiab kuv txiv lawv cia li muab kuv yuam mus yuav nws lawm xwb. Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias Nkauj Ntxoo tus txiv ntawd nws hlob Nkauj Ntxoo. Lub sij hawm Nkauj Ntxoo yuav nws ntawd Nkauj Ntxoo muaj 13 xyoos, nws muaj 20. Tab sis Nkauj Ntxoo niam thiab Nkauj Ntxoo txiv lawv kom Nkauj Ntxoo yuav ces Nkauj Ntxoo thiaj ua ib siab mus yuav nrog nws mus. Ces nkawd mus ces nkawd kuj mus ua ib lub neej, Nkauj Ntxoo kuj mus hlub hlub niam pog txiv yawg. Nkauj Ntxoo kuj mus nrog nws nyob, nkawd kuj muaj ob tug me nyuam. Nkauj Ntxoo kuj rau rau siab npaj lub neej, tab sis Nkauj Ntxoo tus txiv tsis hlub tsis pab Nkauj Ntxoo, tsis xav khwv li, niag tub tub nkeeg, tsis nrog Nkauj Ntxoo tu vaj tu tsev, niaj hnub nyob niaj hnub ua si xwb. Yog Nkauj Ntxoo hais thaum twg ces nws muab Nkauj Ntxoo ntaus thiab ncaws xwb. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais ntxiv tias Nkauj Ntxoo lub neej, Nkauj Ntxoo yeej coj mus rau tej kwv tij tej neej tsa hais ntau ntau zaus lawm los nws yeej tsis kam hloov, nws yeej tsis ua neeg zoo li. Nws muab Nkauj Ntxoo ntaus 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 Nkauj Ntxoo muab log tag li. Ces tom qab no Nkauj Ntxoo muaj Nkauj Ntxoo tus me nyuam hlob, nws mob mob ces nws pw tsis tau ces nws pheej quaj quaj ces Nkauj Ntxoo tus txiv pw tsis tau ces Nkauj Ntxoo tus txiv thiaj sawv los muab Nkauj Ntxoo tus me nyuam hlob ntawd ntaus. Ces Nkauj Ntxoo hlub hlub Nkauj Ntxoo thiaj mus cheem mus hais nws ces nws muab Nkauj Ntxoo ntaus. Nws muab Nkauj Ntxoo ntaus mas Nkauj Ntxoo tej pob muag tej qhov muag tej o tas li. Ces tej kwv tej tij los yeej hais rau Nkauj Ntxoo tias nyob ntawm Nkauj Ntxoo xwb, lawv tsis tau lawv tus tub lawm. Yog Nkauj Ntxoo xav ua lub neej ces Nkauj Ntxoo ua nrog nws, yog Nkauj Ntxoo tsis xav ua ces Nkauj Ntxoo mus Nkauj Ntxoo xwb. Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias Nkauj Ntxoo ntshai ntshai ces Nkauj Ntxoo thiaj tos tos Nkauj Ntxoo tus txiv pw tsaug zog ces Nkauj Ntxoo lawv cov niam tub lawv thiaj khiav tuaj tim lawv niam tais yawm txiv. Ces thaum Nkauj Ntxoo tuaj txog tid ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Nkauj Ntxoo niam lawv tias Nkauj Ntxoo tsis yuav nws lawm, ces Nkauj Ntxoo thiaj muab nws nrauj. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias zoo los zoo qhov koj muab nws nrauj, ces kuv yuav hlub koj luaj li, cov txiv ntau ntau poj niam li ntawd ces txawm koj lub neej nrog nws los yeej tsis txhob twg. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias txhob quaj quaj lawm, vim tias Nkauj Ntxoo pheej quaj quaj ces Pov tias txhob quaj quaj lawm, tom ntej no koj yeej nrhiav tau ib tug txiv neej uas hlub hlub koj xwb, ces kuv hlub koj lub neej ua luaj li. Ces Pov thiaj rau Nkauj Ntxoo tias txhob quaj lawm, ntshe los wb mus nrhiav Nkauj Ib nkawd es peb yuav mus tsev. Ces wb thiaj sawv ces wb thiaj taug kev wb thiaj mus nrhiav Nkauj Ib nkawd. Ces Pov thiab Nkauj Ntxoo nkawd mus mas nkawd yeej sib tua tes rawv xwb, ces thaum nkawd mus nrhiav tau Nkauj Ib ces lawv thiaj los tsev. Ces txij hnub ntawd los ces Pov thiab Nkauj Ntxoo nkawd cia li rais los ua ib khub hluas nkauj hluas nraug. Ces Pov mus ntiaj teb mas Pov zoo siab tas zog li. Txawm tshav kub thiab npaum li twg thiab Pov muab dua npaum cas los Pov yeej tsis hnov sab tsis hnov tshav kub li lawm, Pov zoo zoo siab ces Nkauj Ntxoo thiab Pov nkawd mus ua teb ces nkawd niaj hnub sib thab niaj hnub sib tawb. Nkawd yeej xav tias nkawd yog nkauj yog nraug ces nkawd yeej niaj hnub sib thab sib tawb. Pov tias Pov tseem yog ib tug me nyuam yaus ces Pov yeej tsis paub tsi los Pov zoo siab xwb vim Pov tias Pov tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob. Ces muaj ib hnub ces Nkauj Ntxoo tau khob khob Pov lub qhov rooj, ces Pov tus niam dab laug qhib. Ces Nkauj Ntxoo hais rau Pov tus niam dab laug tias Pov npaj Pov tau laib no ces Pov thiaj los xauj kiag no yog Nkauj Ntxoo. Ces Pov tus niam dab laug thiaj hais rau Pov tias Pov, hnub no ces peb tsis mus, koj ib leeg mus de taum nrog Nkauj Ntxoo xwb vim tias lawv tsis tshua muaj hauj lwm ces koj tuaj zog ces cia koj mus nrog Nkauj Ntxoo xwb. Ces Nkauj Ntxoo tsis hais ib lo lus li ces Pov thiaj npaj tsuag tsuag tau ces Pov tawm plaws Pov kaw nkaus lub qhov rooj. Ces Nkauj Ntxoo nkawd mus ces Nkauj Ntxoo khiav li khiav los ces Pov caum Nkauj Ntxoo ces Pov khiav ces Nkauj Ntxoo haj yam khiav ceev lawm. Ces Nkauj Ntxoo yeej tsis tos Pov li. Ces Pov thiaj xav tias ub, tej zaum muaj dab tsi lawm as, Nkauj Ntxoo thiaj tsis tos kuv cas txawv luaj li. Pov thiaj maj mam lawv Nkauj Ntxoo qab mus txog tom teb. Ces thaum Pov mus txog ces Nkauj Ntxoo thiaj mus nqa tau rab hlau los. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias ib leeg tuaj ib rab ib leeg ua ib qho los, koj ua qhov no kuv ua sab tod wb mam li ua los sib ntsib no. Ces Pov hais rau Nkauj Ntxoo tias ub, Nkauj Ntxoo, tshav kub ua luaj li, wb ob leeg pib tom no mus wb maj mam sib tham, tshav thiaj tsis kub kub no. Ces Nkauj Ntxoo teb Pov tias kuv li kuv tsis xav hais lus nrog koj li na, kuv tsis xav nrog koj tham li es nyias ua nyias. Ces Pov thiaj li ua ua me ntsis ces Pov thiaj li khiav kiag mus nrog Nkauj Ntxoo ua. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias kom Pov mus ua twj ywm tod, Nkauj Ntxoo yog tus tswv, Nkauj Ntxoo muab hauj lwm rau Pov ua heev, ua cas Pov tseem nrog Nkauj Ntxoo ua. Pov tias Pov nrog Nkauj Ntxoo ua, Pov tsis paub tias cov Nkauj Ntxoo chim luaj no ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, Koj mas nws ua cuag li koj tsis paub li os. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias, Yog ua cas ne? Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, Koj paub tias nag hmo mas kuv niam los muab kuv cem ib hmos kuv yeej pw tsis tau li. Lawv hais rau kuv tias kuv yog niag pog laus xwb, kuv twb tsis phim koj li, koj yog ib tug me nyuam yaus xwb, koj twb tsis paub dab tsi li, es kom kuv tsis txhob tham tham koj lawm, kom kuv tsum teb chaws mas cav nroo nriab xwb na. Ces Nkauj Ntxoo hais rau Pov tias, Koj puas paub luag teb luag chaw mas tham kuv nroo nriab, kuv niam thiab kuv txiv lawv tias yog kuv tsis tso koj tseg mas lawv tsam muab kuv ncaws tawm tsev thiab. Lawv tias yog kuv ntxias koj heev no. Koj yog txiv neej na, yog koj tsis los tham kuv, kuv niam tham tau koj na. Yeej yog koj los tham kuv thiab kuv thiaj tham tau koj na, tab sis luag tej tsis paub mas luag yeej tias yog kuv ntxias koj, kuv yog niag pog laus, yog niag pog nrauj, kuv ntxias koj xwb, koj niam yog ib tug me tub hluas koj yeej tsis paub li. Kuv niam lawv tias kom kuv tsum, yog kuv tsis tsum ces lawv muab kuv ncaws tawm tsev, koj puas paub yog tim koj tib leeg xwb na. Koj paub kuv lub neej es kuv ua poj nrauj xwb twb nyuaj txaus na, es kuv tseem los ntsib koj tej teeb meem thiab mas haj yam nyuaj rau kuv. Ces Nkauj Ntxoo hais rau Pov tias Nkauj Ntxoo tsis tham Pov lawm, es kom txij hnub no mus ces Pov thiab Nkauj Ntxoo nkawd nyias nyob nyias xwb es ib tug txhob hais lus rau ib tug lawm. Ces Pov ntshai, Pov ntshai tsam Nkauj Ntxoo tsis tham Pov tiag ces Pov los ntxias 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 Nkauj Ntxoo, Pov tias kom Nkauj Ntxoo txhob hais li ntawd, tej ntawd Pov tsis paub li. Pov ntshai ntshai tsam Nkauj Ntxoo muab Pov tso tseg ces Pov thiaj li tos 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 ib hnub ces Pov thiaj mus nqa dej los rau Nkauj Ntxoo haus, Pov thiaj ntxias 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 Nkauj Ntxoo ib hnub ces Nkauj Ntxoo rov qab zoo siab. Ces Pov nkawd rov qab sib tham dua ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, Tom ntej no yog wb sib tham yog tau ceev faj, wb txhob pub luag tej paub lawm vim Nkauj Ntxoo hlub hlub Pov li, es Nkauj Ntxoo ntshai ntshai tsam ib ntsis Pov muab Nkauj Ntxoo tso tseg. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias Nkauj Ntxoo ntshai ntshai tsam ib pliag Pov tsis hlub Nkauj Ntxoo tiag es Nkauj Ntxoo lub neej rov qab puas rau zaum ob es Nkauj Ntxoo los poj nrauj zaum thib ob ces haj yam nyuaj. Vim Pov yog thawj thawj tug txiv neej hais rau Nkauj Ntxoo tias hlub Nkauj Ntxoo thiab Nkauj Ntxoo yog tus poj niam uas zoo nkauj tshaj plaws rau Pov ib leeg xwb. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, Txij tam sim no ces wb ua dab tsi wb ceev faj, es luag tej thiaj tsis hais hais koj thiab kuv wb. Ces Pov nrog Nkauj Ntxoo tias ua li ntawd. Ces Nkauj Ntxoo thiab Pov nkawd ua ke rau ub rau no. Ces Pov ces Pov yeej hais qhov tseeb vim tias Pov yog ib tug me nyuam tub hluas xwb ces Pov yeej tsis paub dab tsi li. Ho Nkauj Ntxoo mas Nkauj Ntxoo yeej nrog nrog txiv neej los lawm, Nkauj Ntxoo twb muaj ib lub neej ib zaug los lawm. Ces Pov thiab Nkauj Ntxoo nkawd ua ke ces thaum twg nrug kiag neeg ces nkawd tsuas paub sib daj sib deev xwb, tab sis mas Pov ces Pov yeej tsis paub li. Nkauj Ntxoo hais cas ces Pov li ntawd xwb, Pov tsuas ua kom zoo Nkauj Ntxoo siab xwb, Pov yeej tsis paub hais tias qhov twg thiaj zoo li. Nkauj Ntxoo hais qhia li cas ces Pov tsuas paub ua li ntawd xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces Pov pom tau tias cas zoo nkaus me ntsis txawv ces lawv tsis mus ua hauj lwm ua teb lawm. Ces Pov thiaj nug Pov niam dab laug tias, Yog vim li cas hnub no peb tsis mus ua teb lawm? Ces niam dab laug thiaj teb rau Pov tias, Hnub no peb so ib hnub peb tsis mus vim tias tsis muaj hauj lwm lawm es hnub no peb so. Ces kuv kuj xav tias ntshe tsis muaj hauj lwm xwb ces Pov nyob nyob ib pliag ces cas Pov hnov khob khob qhov rooj ces Pov thiaj mus qhib qhov rooj na yog Pov tus txiv ntxawm. Nws tuaj ces nws thiaj rau Pov tias, Koj twb npaj tau koj tej khoom lawm los tsis tau? Ces Pov tias, Ua cas? Pov tseem ua teb es Pov tsis tau mus es yog vim li cas no? Ces Pov tus txiv ntxawm thiaj rau Pov tias, Koj niam koj txiv kom kuv tuaj tos koj mus tsev, kuv thiaj li tuaj. Ces Pov tias Pov tsis kam mus, Pov tseem yuav ua teb no ces Pov tus niam dab laug thiaj rau Pov tias, Koj yuav tsum mus, es twb tsis muaj hauj lwm koj niam lawv nco koj ces koj tsij mus, hnub twg muaj hauj lwm no ces kuv mam rov qab hu kom koj tuaj dua. Ces Pov tsis paub hais tias Pov yuav ua cas li lawm vim tias Pov tus txiv ntxawm nyob rawv ntawd tos Pov xwb. Ces Pov thiaj, tus txiv ntxawm thiaj tias kom mus ces Pov thiaj nrog Pov tus txiv ntxawm mus ces Pov tias, Ob, yuav ua cas kuv thiaj mus cuag tau kuv tus hluas nkauj ua ntej kuv mus tsev? Tab sis Pov tus txiv ntxawm yeej muab Pov cab kiag nkag hauv tsheb ces muab Pov thauj los lawm. Pov los mas Pov nco Pov tus hluas nkauj tshaj plaws li lauj. Txoj kev Pov los mas Pov kho siab zim, Pov tus txiv ntxawm hais lus rau Pov mas Pov yeej tsis hnov tsis teb li. Pov tus txiv ntxawm tias, Ua cas koj yeej tsis teb kuv li na? no los Pov yeej tsis hnov li. Pov kho kho siab ces Pov los txog tsev los Pov yeej nco nco Pov tus hluas nkauj, Pov yeej tsis paub hais tias Pov yuav ua li cas li. Ces Pov los tau ob vas thiv pem tsev mas Pov nco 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 Pov tus hluas nkauj, Pov nyob rau hauv txaj xwb. Pov los muab Pov lub hauv txoj txaj kaw kiag rau Maiv Pov nyob rau txaj tau ob vas thiv Maiv Pov tso tib co nkauj kho kho siab mloog xwb. Pov tej phooj tej ywg tuaj hais rau Pov tias, tawm tuaj peb mus nuv ntses, peb mus tham hluas nkauj, peb mus ncaws npas, peb mus ua si los Pov yeej tias nej mus nej xwb. Pov tej txiv ntxawm nqa tej duab hluas nkauj tuaj hais rau Pov tias, tus hluas nkauj no mas zoo nkauj kawg li los kuv coj koj mus tham los Pov yeej tsis saib, Pov yeej tsis ntsia txog li. Ces ua rau Pov yuag tas li ces Pov niam thiab Pov txiv lawv txhawj txog Pov tas li. Ces Pov pheej mus ntaus xov tooj rau nws, Pov mus ntaus xov tooj rau nws mas Pov hais txog txoj kev Pov hlub thiab Pov nco nws xwb. Pov piav txog txoj kev kho siab zim rau nws xwb. Ces muaj ib hnub ces twb tau ob vas thiv tom qab ces Pov tus hluas nkauj thiaj ntaus ib tsab xov tooj tuaj rau Pov, tab sis mas lub sij hawm ntawd mas lawv cov xov tooj mas yog cov nyob nram nroog, nyob tom tej ntug kev, tus number ces lwm tus neeg yeej ntaus tau tuaj thiab ces Pov thiaj mus tham nws nrad. Ces nws thiaj hais rau Pov tias nws nco nco Pov thiab hlub hlub Pov li es saib Pov puas yuav nws thiab. Nws xav los ua neej nrog Pov es nkawd xav los pib nkawd lub neej ua ke. Ces nkawd niaj hnub tham txog nkawd txoj kev sib nco, nws tham txog nws txoj kev nws hlub thiab nws nco Pov. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, Pov, koj puas paub hais tias kuv hnov ib qho moo hais tias kuv tus qub txiv rov qab tuaj hais kuv dua, es yog nws tuaj ces kuv niam lawv yeej rov qab muab kuv rau lawv dua. Ces ntshe tom ntej no koj hnov kuv lub moo ces ntshe yog lub moo hais tias kuv mus ces kuv mus tuag lawm xwb. Vim tias kuv niag qub txiv ntawd kuv yeej tsis tau hlub nws ib qho hlo li. Es yog hnub twg koj hnov kuv lub moo tsis zoo no ces koj tuaj hlub kuv ib zaug zaum kawg. Ces Pov thiaj li hais rau Nkauj Ntxoo tias, kuv tsis kam koj mus, kuv yeej hlub koj tiag tiag, kuv yeej yuav koj xwb es koj txhob mus, kuv yeej tsis kam koj mus no. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, kuv tsis paub tias xyov koj puas hlub kuv tiag, ntshe koj dag kuv xwb. Koj lam dag kuv xwb vim kuv yog ib tug poj nrauj lawm, lwm hnub ntshe koj yuav mus yuav ib tug hluas nkauj mos mos phim phim koj no. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias, no, kuv tsis kam, kuv tsis kam koj mus, kuv yeej yuav koj xwb, koj yeej yog kuv tus hluas nkauj lawm. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, yog koj hlub kuv tiag tiag no ces ob hnub tom ntej no koj yuav tsum tuaj kom tau xwb xwb. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias, es kuv yuav tuaj li cas? Kuv twb tsis txawj tsav tsheb, es kuv twb tsis tau mus kev deb ib leeg, tsis paub caij thav, tsis paub ua dab tsi li, yuav tuaj tau li cas? Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, koj yuav tsum tuaj tau xwb xwb, yog koj hlub kuv tiag mas txawm nce roob los koj yeej nce, txawm mus nqhis hav los koj yeej mus, tsuas nrhiav kom tau ib txoj kev uas koj tuaj ntsib tau kuv xwb. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Pov tias, koj yeej tsis hlub kuv tiag koj thiaj ua tsis tau no. Ces Pov tias, es kuv yuav ua cas kuv thiaj tuaj tau mas no? Ces Nkauj Ntxoo tias, koj kuj caij thav tuaj xwb. Ces Pov tias, me, kuv yuav tuaj li cas mas? Nkauj Ntxoo tias, koj yuav tsum caij thav tuaj ces kuv mam tuaj nyob nram nkaj thav tos koj xwb. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias, ua li ntawd los ua, yog koj mus yuav txiv mas ntshe kuv tseem yuav dai tuag thiab, vim kuv hlub koj dhau los Nkauj Ntxoo, cia kuv mam li tuaj es koj txhob mus yuav txiv, kuv mam tuaj coj koj los nrog kuv nyob xwb. Ces Pov thiaj li, tau ob hnub tom qab ces Pov thiaj li los mus txais nyiaj. Ces Pov txais tau qhov nyiaj ces Pov thiaj li khiav mus caij thav, ces Pov thiaj mus txog pem nram nws ces nws tuaj tos Pov tom nkaj thav. Ces nws coj Pov mus ces nws twb xob tau ib lub npab phav lawm. Ces Pov nkawd mus nyob hauv tau ob hnub ces nkawd yeej mus nyob hauv sib hlub pw ua ke. Nkawd yeej mus nyob li ntawd, nkawd yeej mus sib qawg quaj tham txog nkawd txoj kev sib nco. Nkawd mus nyob li ntawd ces ua cas tau ob hnub tom qab ces nws tuaj ces nws chim chim rau Pov ces nws hais rau Pov tias, ua cas tej neeg no yeej tsis paub txog nkawd txoj kev hlub es peb tsis pub nkawd sib yuav li es peb yuav txiav nkawd txoj kev hlub xwb. Ces Nkauj Ntxoo thiaj teb rau Pov tias, tau Nkauj Ntxoo chim chim vim hais tias Pov niam thiab Pov txiv hu xov tooj tuaj rau Nkauj Ntxoo niam thiab Nkauj Ntxoo txiv. Nkauj Ntxoo niam thiab Nkauj Ntxoo txiv cem cem Pov, cem cem Nkauj Ntxoo kawg nkaus li. Vim yog Pov niam thiab Pov txiv tias Nkauj Ntxoo ntxias Pov lawm es ntxias lawv tus tub lawm es lawv tsis zoo siab, yog Nkauj Ntxoo tsis tso Pov mus ces lawv yuav tuaj ua plaub ua ntug rau Nkauj Ntxoo niam thiab Nkauj Ntxoo txiv lawm. Ces Nkauj Ntxoo niam Nkauj Ntxoo txiv cem cem Nkauj Ntxoo. Pov tias yog li ntawd yuav ua cas, nyuaj tag npaum li no. Ces Nkauj Ntxoo thiaj tias koj puas paub ua li cas? Ces Pov tias Pov tsis paub no. Ces Nkauj Ntxoo thiaj tias Yog ntawd ces kom nkawd ob leeg mus ntsib kiag Nkauj Ntxoo niam thiab txiv, mus nrog Nkauj Ntxoo niam thiab txiv tham. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tias mus ces mus xwb no ces Nkauj Ntxoo nkawd thiaj los txog tom Nkauj Ntxoo niam thiab txiv. Ces txog ntawd Nkauj Ntxoo los pe kiag lawv ces niam thiab txiv, ces Pov thiaj li los pe kiag thiab ces nkawd ob leeg pe ces Pov thiaj los hais rau Nkauj Ntxoo niam thiab Nkauj Ntxoo txiv tias kom Nkauj Ntxoo niam thiab Nkauj Ntxoo txiv nkawd pab Pov nkawd kom nkawd sib tau. Ua cas nkawd sib hlub ua luaj es lawv pheej tsis pub nkawd sib tau es Pov twb xav xav los ua lawv tus vauv. Es kom Nkauj Ntxoo niam thiab txiv pab kom Pov nkawd sib tau vim yog Pov hlub hlub Nkauj Ntxoo thiab Pov nyiam nyiam Nkauj Ntxoo li no ces thiab yog vim li cas Pov niam thiab Pov txiv lawv tsis pom nkawd txoj kev hlub es lawv tsis pub es Pov thiab Nkauj Ntxoo sib yuav ces kom Nkauj Ntxoo niam thiab txiv lawv pab Pov nkawd no ces Nkauj Ntxoo txiv thiaj li sawv tsees los hais rau Pov tias Pov, koj yog ib tug me tub es zoo zoo thiab nquag nquag li. Ces Nkauj Ntxoo txiv thiaj li hais rau Pov tias kuv yeej nyiam koj kuv tus vauv kawg nkaus tab sis mas qhia ncaj rau koj tias kuv tus tub, kuv tus ntxhais thiab nws tus vauv nkawd tsis tau sib nrauj tu taw. Nkawd tseem sib yuav, neb sib paub ib lub sij hawm luv luv ua nkauj ua nraug thiab tiag tiag mas kuv tus ntxhais tsis tau hais rau koj tab sis mas kuv tus ntxhais thiab kuv tus vauv nkawd tseem sib yuav es yog koj yuav tham nws no los koj tos hnub twg nkawd sib nrauj tag es koj mam li tuaj tham es koj rov qab mus tsev. Ces Nkauj Ntxoo txiv thiaj hais tias kuv xav tias koj mus nrhiav ib tug me hluas nkauj kom phim phim koj vim tias kuv tus me ntxhais ces twb laus thiab nws twb muaj ob tug me nyuam lawm, nws twb hlob koj thiab nws tsis phim koj lawm. Es koj tsij mus nrhiav ib tug es kom hluas hluas es phim phim koj es koj thiaj ua tau koj ib lub neej zoo zoo. Ces Nkauj Ntxoo txiv thiaj tias txawm li cas los koj yuav tau tso peb tus me ntxhais mus xwb vim nws los laus nws tsis phim koj lawm. Thiab txawm li cas los peb yeej yuav txiav txiav, peb yeej tsis pub neb sib tham, peb yeej tsis pub neb nyob ua ke li no lawm, peb tsis pub koj nrog nws nyob li no, nws pheej muab koj zais li no. Yog neb pheej ua li no ces tom ntej no yuav muaj plaub muaj ntug, koj niam thiab koj txiv lawv yuav ua plaub ua ntug tuaj ces yuav nyuaj rau peb tej laus. Ces Nkauj Ntxoo txiv thiaj hais ntxiv rau kuv tias qhov zoo tshaj ces koj mus tsev xwb. Yog neb pheej nyob li no ces ib ntsis ua rau peb tej laus, ua rau koj niam thiab koj txiv peb tsis sib hlub li lawm. Es zoo tshaj ces kom kuv cia li tso Nkauj Ntxoo kuv los tsev xwb, ces Nkauj Ntxoo thiaj tawm mus nraum zoov. Ces wb thiaj mus deb deb mus puag tom ib lub pas kawm. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Tub Pov tias ua cas wb txoj kev hlub yuav nyuaj luaj li los. Kuv xav tias ntshe tom ntej no ces kuv yuav plam koj thiab, kuv twb xav tias yog tau koj ces kuv yuav rov qab los tau ib lub neej zoo zoo. Tab sis kuv xav tias ntshe kuv yuav rov qab plam koj dua thiab los. Ces Nkauj Ntxoo thiaj hais rau Tub Pov tias txij hnub no mus ces wb yuav tau muab txoj kev hlub xaus tseg li no. Ces wb yuav tau nyias mus nyias, ntshe wb txoj hmoov tsis yog hmoov txij hmoov nkawm, wb thiaj tsis tau los ua txij nkawm. Ces Nkauj Ntxoo thiaj li hais rau Pov tias kav liam, wb tso tseg txij no, koj mus ua koj lub neej, kuv mus ua kuv lub neej, es koj mam li nug kuv moo, yog hnub twg koj hnov kuv lub moo es kuv tsis nyob lawm ces koj mam li tuaj hlub kuv. Ces Pov thiab Nkauj Ntxoo nkawd thiaj li los zaum sib qawg quaj, sib qawg quaj tas ces Nkauj Ntxoo thiaj rau Pov tias ntshe kuv yuav tsis ntsib koj lawm es ntshe yuav tsis sib ntsib lawm es koj mus rau rau siab mus ua koj lub neej, es kuv los kuv yuav rau rau siab mus ua kuv lub neej. Ces Nkauj Ntxoo thiab Pov nkawd thiaj tawm los tom kev ces lub sij hawm ntawd Pov niam thiab Pov txiv lawv thiaj tuaj nrhiav Pov ces lawv pom Pov ces lawv thiaj muab Pov coj los lawm. Pov los nyob ces Pov tu tu siab tau plaub tsib lub hlis Pov yeej tsis tawm li. Ces Pov los tau ib vas thiv ces nyob nyob ces muaj ib hnub lub xov tooj nrov nrov ces Pov tus kwv mus txais ces yog ib tug Hmoob nws nrog Pov tham no ces Pov tus kwv thiaj los hais rau Pov tias muaj ib tug Hmoob yuav nrog Pov tham no ces Pov thiaj mus txais lub xov tooj. Ces thaum Pov mus txais tau lub xov tooj ces tus Hmoob ntawd thiaj hais rau Pov tias koj puas yog Pov no ces Pov tias yog kawg no ces tus Hmoob ntawd nws thiaj hais rau Pov tias koj puas paub hais tias kuv yog Nkauj Ntxoo tus txiv no ces Lub sij hawm ntawd ua rau Pov poob siab nthav ces Pov thiaj nres lawm ib pliag. Ces Pov thiaj hais rau Nkauj Ntxoo tus txiv tias, Saib muaj dab tsi no? Ces Nkauj Ntxoo tus txiv thiaj hais rau Pov tias, Pov, koj puas paub hais tias kuv yog Nkauj Ntxoo tus txiv, thiab koj puas paub tias Nkauj Ntxoo, koj tham Nkauj Ntxoo, Nkauj Ntxoo yog kuv tus poj niam. Koj thiab peb yog Hmoob neej Hmoob tsav es yog vim li cas koj thiaj tham kuv tus poj niam? Ces cas koj siab yuav phem ua luaj li? Nkauj Ntxoo tus txiv thiaj hais li ntawd rau Pov. Ces Nkauj Ntxoo tus txiv thiaj hais rau Pov tias, Koj puas paub hais tias peb yog Hmoob neej Hmoob tsav, yog vim li cas koj thiaj tab meeg tham kuv tus poj niam? Kuv muaj ob tug me nyuam thiab mas kuv hlub hlub kuv ob tug me nyuam kawg nkaus li. Kuv thiab Nkauj Ntxoo yeej sib sib hlub es Nkauj Ntxoo hais rau kuv tias Nkauj Ntxoo yuav tuaj ua zog de taum es kuv thiaj li caw Nkauj Ntxoo tuaj xwb es ua cas koj tuaj pom peb tej poj niam zoo nkauj es koj cia li tham. Nkauj Ntxoo tus txiv thiaj hais rau Pov tias, Koj puas paub hais tias koj tuaj tham kuv tus poj niam li ntawd es lub teb lub chaw yeej pom tas, lawv yeej qhia kuv tas hais tias neb sib tuav tes rawv xwb. Tsis tas li ntawd los neb tseem mus xoj mab phav, neb tseem mus pw ua ke xwb. Es koj puas paub hais tias yog kuv tus poj niam ces mob mob kuv lub siab kawg nkaus li, kuv twb yuav tuag ob peb zaug. Ces Nkauj Ntxoo tus txiv thiaj hais ntxiv rau Pov tias, Koj puas paub kuv tus poj niam mas kuv hlub hlub nws kawg nkaus li. Tsaus ntuj los kuv yeej puag nws txhua hmo rau kuv lub xub ntiag. Txoj kev niam txiv los wb yeej muaj. Es koj puas paub tias koj tham kuv tus poj niam li no mas ua rau mob mob kuv lub siab, ua rau kuv yuag tas li lawm. Nkauj Ntxoo tus txiv thiaj hais rau Pov tias, Kuv txawm kom koj tsum es koj txhob tham kuv tus poj niam ntxiv lawm. Koj puas paub koj tham kuv tus poj niam ces mob mob kuv siab ces kuv hais tej lus phem phem rau koj. Kuv xav kom lwm hnub koj tus poj niam los muaj lwm tus tham thiab koj thiaj paub txog txoj kev mob siab hais tias koj mus tham luag poj niam es mob luag siab npaum li cas. Ces Nkauj Ntxoo tus txiv thiaj hais ntxiv rau Pov tias, Kuv xav koj tso tseg koj txhob tham kuv tus poj niam lawm. Koj puas paub tias yog koj tham nws no ces lwm hnub kuv yuav kom koj them tej nqi mis nqi hno, tej nqi noj nqi haus uas kuv tau ua rau niam tais yawm txiv noj ntawd, kuv yuav kom koj them rov qab tag nrho rau kuv, es koj tsis txhob tham nws lawm es koj muab nws tso tseg. Ces Pov thiaj li muab lub xov tooj khwb tseg lawm. Ces Pov thiaj tias ib txwm kuv niam kuv txiv lawv hais tias kom tsis txhob tham tej niag poj nrauj ntawd. Hais tias yus tseem me me yus tsis paub dab tsi li, twb tsis yog yus thab tej poj nrauj ntawd, yog lawv los thab yus xwb. Tej zaum lawv muab tshuaj pleev yus es yus thiaj li tsis paub dab tsi es yus thiaj tham lawv. Ces plaub tsib xyoos tom qab ces Pov thiaj li mus tham tau hluas nkauj, ces Pov thiaj mus yuav poj niam, ces Pov thiaj mus ua Pov lub neej. Pov thiaj los yeej muaj ob tug tub ob tug ntxhais, ces Pov tuaj Pov lub neej zoo zoo. Ces Pov thiab Pov poj niam nkawd muaj muaj lus, nkawd muaj muaj kev sib tsav sib ceg, ces Pov thiaj paub tias tham ib tug Hmoob ntawd ces ua rau Pov nyuaj nyuaj siab, ces tau ib vas thiv Pov yeej noj tsis tau ib diav mov li, ua rau Pov yuag tag li. Ces Pov thiab Pov poj niam nkawd sib nrauj tag ces tom qab no Pov mam li los ua Pov lub neej dua, ces Pov mam li los yug muaj peb tug me nyuam, ces twb tau 13 xyoos tom ntej no lawm. Ces tom qab no Pov los xav xav txog Pov lub neej, Pov twb muaj 56 xyoo lawm, Pov tias cas yus los ua yus lub neej thib ob no ces yus twb laus laus los yus tej me tub me nyuam tseem me me, es Pov tu tu siab kawg nkaus li. Pov muab xav mus xav los ua rau Pov tsis to taub li. Yog li ntawd Pov thiaj xav paub tias yog vim li cas Pov lub neej thiaj li puas, es Pov thiaj los ua ob peb tom neej. Ces tom qab no Pov mam li los muab xav xav txog tias yog vim li cas Pov lub neej thiaj zoo li ntawd no ces Pov thiaj xav tias, thiaj rov qab xav mus txog thaum Pov tseem hluas es Pov mus tham lawv poj niam, es lawv tus txiv hu tuaj es hais rau Pov tias kom Pov txhob tham lawv poj niam lawm, es nws hais ib co lus phem phem rau Pov, es nws tias nws mob mob siab ua rau nws yuag tag li. Ces Pov mam xav txog thaum Pov tus poj niam mus tham hluas nraug Pov mob mob siab ntawd ces Pov thiaj tias ua neeg nyob ces txhob mus tham luag poj niam, txhob mus ua rau luag tej mob siab. Ua li no ces yeej muaj npam muaj khaum tiag tiag li. Ces tom qab no Pov thiab Pov poj niam nkawd twb sib hlub los Pov lub neej thiaj li puas, Es Hmoob thiaj tuaj tham pom tus poj niam zoo ib yam nkaus thaum ntawd Poos tham Hmoob tus poj niam thiab. Niaj hnub nim no Pov thiaj li tsis tu siab rau Pov lub neej lawm. Pov yeej paub tias yeej yog tim Pov pib ua ntej Pov lub neej thiaj li puas zoo ib yam nkaus Poos tham lawv poj niam, lawv thiaj tuaj tham Pov poj niam. Yog ntawd ces Pov xav rau nej txhua leej txhua tus tias txoj kev yus mus tham luag poj niam ces tsis zoo, yus tham luag poj niam ces hnub twg luag yuav tham yus poj niam xwb. Es yog yus tham lawv poj niam lawm ces lawv tham yus poj niam, txoj kev khaum kev npam ces nyob ze xwb. Pov xav lawm tias tej zaum tiam no nyaj Pov them tas lawm Pov txoj kev khaum kev npam lawm vim tias Pov tus poj niam los twb mus tham hluas nraug lawm. Tab sis Pov tsis paub hais tias seb tom ntej no yuav zoo li cas. Yog li ntawd kuv muab tus me txiv tsev no zaj neej neeg los xaus li no xwb es kuv vam thiab cia siab tias nej tseem koom kuv ua ntu zus los yav tom ntej peb mam sib ntsib dua.